Laiza TV shiga shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai, July shata praw 1 ya, lamu kap shata 3 ta praw 7 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Manawng mare kata hta 2025, 2026 hpaji ladaw, Jinghpaw Wunli La akyu hpyi hpawng lamang hpe, July shata praw 1 ya shani hta galaw la lu sai lam, jawng lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. 10 jan ning tawn kau da ai jawng hpe, jawng ma, jawng sara, sara num, jawng ma kanu kawa ni hte, jawng komiti ni ra ai lam ni hpe, byeng gram san seng ai lam ni galaw nna, jawng komiti ni ra ai lam ni hpe byeng gram san seng san pan lam ni galaw rai nna, jawm shagu shaja ai hte, jawng hpaw hpang nga sai re lam, jawng komiti ni shana wa ai kawn chye lu ai. Dai ning 2025, 2026 hpaji ladaw hta, jawng hpe, jawng ma marai 802 hte lahta tsang du hkra sharin sa wa na rai nna, du wa na hpaji ladaw ni hta mung grau nna rawt jat hkra galaw sa wa na masing ni mung nga ai re lam, jawng komiti ni shana wa ai hpe shi sawp hprawm ai shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungdan Hkamja Dap, Jawng Wunkat Komiti kaw na hpaw sharin nga ai, hkamja lam hte tsi hpaji sharin jawng hta, 2025, 2028, hpaji ladaw a matu tsi jawng ma nnan ni hpe hkap la nga sai re. Ya hkap la sharin sa wa na jawng gaw 813, tsi gawn lajang nursing diploma hte shangai chyinghkai midwife diploma jawng ni rai nna sharin ladaw gaw masum ning re hpe chye lu ai. Shakshawn mai ai jawng ma ni gaw grade 3 hpaji madang, lahta tsang awng da sai ni, namhpam tsa chyaru malut hka yawp n lu sha ai ni, la sawt num sawt n re ai ni, hkumhkrang daw chyen hpring tsup nna hkam kaja ai ni, hkumhkrang kaw maksam n kap ai ni, asak 16 ning hte 22 ning laman na, tsi hpaji hpe myit lawm ai jawng ma ni shakshawn mai ai lam ndau da ai re. Dai ning na hpaji ladaw hta jawng ma law htum marai 80 hpe hkap la sharin sa wa na rai nna, shakshawn mayu ai jawng ma ni, tinang ginwang ginjaw hkamja rung ni de matut mahkai wa mai ai lam hte, July shata 31 ya shani, hpang jahtum tawn, shakshawn wa mai ai lam, Mungdan Hkamja Dap ndau da ai kaw na chye lu ai. Uru ginwang ginjaw kata na ginwang shagu ngu na daram hta gasat gala majan byin nga ai gaw, lani hte lani grau nna laja wa nga ai sha n-ga, April shata kaw nna rai yang, shata masum du nga sai re. Myen hpyen gumshem dap gaw Lawu mung de, shingra hpyen nnang nawn hpyen hkrum katut nga ai laman, hpyen majan gasat ai lam hpe jahkring da na lam ndau laika shapraw da ai rai tim, April shata 22 ya shani kaw nna, Uru ginwang ginjaw kata de, hpyen hpung n-gun kaba hte htu shadut lung wa nna, Hpakan lam Kamai ginwang, Nawnglut ginwang ni hta laja lana gasat poi ni shani shagu ngu na daram byin nga ai re. Hpakan ginwang kata hta mung Jun shata praw kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun law law hte mare kata hpyen kasu hkawm ai lam, mungshawa ni hpe rim wai adup zingri ai lam, gungmani kata hkan jak rung jak rai ni hpe wan nat jahten hkawm ai lam ni galaw nga ai rai nna, gasat poi ni mung shani shagu ngu na daram byin ai lam hte, bungli bawm wa jahkrat gasat ai lam, laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni a majaw, mungshawa law law mung asak si sum ai lam ni byin hkrum ai sha n-ga, mungshawa dum nta law law mung hten za hkrum masai re. Myen hpyen gumshem dap kawn ya aten hta mung, mare kata bawm ni hkam da ai lam, mare kata hpyen kasu hkawm nna, mungshawa ni mung mare kata kaw nna hprawng yen shanu hkawm nga ai lam ni byin hkrum nga ai re hte, gasat gala majan laja lana byin nna, mare kata n mai nga nna hprawng yen mat ai mungshawa ni mung, ya aten du hkra tinang a dum nta de bai wa lu ai lam n nga shi ai sha n-ga, karum ningtum ni mung grai naw ra kadawn nga ai lam, shi saw Uru brang shiga tang madun da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun ya ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.